Nú, það eru ringitónarnir og hljóðið, við þurfum að stilla það og það er þessi næstefsti, smelli á ringtón og sound Já. og þarna er þetta bara hringja eins og nafni segir, þetta er bara ringitónar. Já, þarna eru ringitónar og tónar fyrir áminningar og slíkt og sömuleiðis takkatónar og fleira. Ef við bara byrjum efst þá er ringtón, það er bara þessi hefðbundni ringitónn sem kemur þegar sími hringir. Og þessi efsti, allar efsti, það er hérna, víbringurinn, það er... Já, þú getur valið þar hvort að síminn titrar eða ekki. Já, þetta er bara þegar hann er á silent, þá getur hann víbrað hjá okkur. Já. Nú svo ringtón, það er þessi hérna hamur. Já. Og hérna get ég bara smellt á þessa tíglalla og þá hringir, eða þá fá ég að heyra hvað hann er að... Já, ef þú ítir á tígulinn eða play þarna, þá heyriru sem sagt demo það hvers konar hringitón þetta er. Ef þú ætlar að velja hann, þá ítir á nafnið á hann. Nótum hennar klassíska. Já. Og síðan er það reminder, Nokia Calendar. Já. Þarna getur maður rafnað og þarna getur maður líka fengið að... Þú getur líka valið þarna. Hvernig reminderinn virkar. Já. Velur svo bara eitthvað með því að íta á nafnið. Já. Þannig að inn í reminderinn þá er þetta í rauninni bara nafnið sem þetta er nafnið á hljóðinu. Já. Ok. Nú síðan er það play a sound. For hvað? Það er þetta key press. Það er þegar þú ert að íta á eitthvað að taka, til dæmis þegar þú ert að hringja símtal og 551 allt það, að þá til þess að taka það hljóð í burtu, að þá myndir þú haka þetta út. Og haka þið bara út. Já. Svo næsta, að þá gefur hann hljóð, sem sagt þegar þú aflæsir og læsir símanum. Þú vilt kannski hafa það og kannski ekki. Þú getur valið það þarna. Næsta er, eins og segir, kamera shutter, það er að segja hvort að það kemur hljóð þegar þú smellir af mynd. Við myndum alltaf mæla með því. Og system alerts, það eru ýmsar áminningar og vekjaraklukkan og sömuleiðis þegar þú færð eitthvað svona notification eða tilkynningar eitthvað sem er að gerast á Facebook eða tölvupóstinum eða eitthvað. Þannig að þú getur valið að hafa það á eða af. Mælurðu með einhverju sérstakri stillingu þannig? Það er alltaf fyrsta sem ég geri er að taka hljóðið af, key press. Já, taka það burtu bara. Það er það fyrsta sem ég geri, sko. Ég hef alla síma. Eftir það hef ég þetta svona, sjálfur. Og svo er næsta takkin, það er manage app sound. Já. Þá erum við konir út í aðeins lengra sem að kemur í rauninni aðeins setna í settings. Við myndum bara að skoða það, en þarna getur í rauninni stillt hljóðið fyrir öll appin í símanum. Haft sér hljóð fyrir hvert og eitt app. En skoðum það aðeins neðar í kynningunni.